Þóri sigurinn í dag og Íslandsmeistaratitill. Staðreynd, hvernig tilfinningin? Hún æðisleg. Þetta er besta tilfinningin í körfuboltanum. Að vinna og maður mjög þakkláttur með að fá að vinna svona mikið. Hvernig er þessi leikur í dag? Það var náttúrulega, þið gengur frá þessi í fyrri hálfleik? Já og nei, við náttúrulega lögðum bara upp með það að við vissum að þetta myndi vera svakalegur leikur. Leikur 5 að verða ekki stærri þetta og við myndum gera svo vel að mæta tilbúnir. Og gekk mjög vel í vörninni, heldur nefnum í átjöfstími fyrri hálfleik og vorum að setja skotin og við bara litum aldrei aftur. Þetta var æðislegt. Hversu mikið geggjað er þetta að klára þetta síðan hér heima og þessi stemning sem var inn í dag? Þetta var algjör styrkur, sko. Maður kemur hérna, ég var komin inn heldig 100 mínútur í leik og það var bara dróð fullt og menn beðurum að standa upp og þetta er bara, ég var fann að halda að vera einhver álög á því að við getum ekki klárað þetta hérna en sem betur fyrir þannig aflétt. Hvernig er staðan á þér? Ert þú að fara út eða það verið áfram mín? Ég stefna á að fara út. Ég er ennþá í umræðum við nokkuð skóla og það er svo stefnan. Ég bara byrja að klára prófin í skólanum núna og svo sjá til.